Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no kuv los tham txog txoj hau kev peb mus ua 3D animation saib puas tau nyiaj li cas, puas tau nyiaj ib yam li lawv hais dab neeg los yog puas tau nyiaj ib yam lawv movie no na tsoom phooj ywg sawv daws. Vim rau qhov tias muaj coob coob tus tub kawm los yog tias cov ntxhais kawm uas ua cartoon 3D ntawd lawv xav paub txog na. Hnub no kuv yuav mus tham txog pab diam no, tab sis ua ntej peb yuav mus tham txog qhov no no ces kuv yuav neb nam rau tsoom phooj ywg sawv daws tias leej twg nyiam ua cartoon 3D animation, tab tom muaj lub zeem muag yuav kawm no, hais tias yuav lub com li cas thiaj li yuav ua tau 3D animation zoo, yuav no cov program siv program li cas thiaj yog cov program yuav coj los siv tau no na. Ces qhov no sau ntawv rau kuv na tsoom phooj ywg, kuv xav maj teb raws li qhov kuv paub rau nej tau na. Ho leej twg xav kawm ua cartoon 3D animation los kuj sau ntawv rau kuv tau, kuv kuj muaj chav kawm thiab kuv kuj muaj ua video nyob rau online qhia rau tsoom phooj ywg sawv daws. Muaj txog tsib rau chav kawm nyob saud, leej twg tuaj kawm ntawm kuv ces yuav tau nkag rau chav kawm ntawm txhua txhua chav na tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis tas li ntawd tseem muaj chav uas khoom siv vaj tse xyoob ntoo, motion ib nyob nyob rau cov tub kawm kawm ntawd coj mus siv, coj mus ua no pab koj rau nej cov tsham nam los yog tias pab koj rau nej lub scene ntawd kom nws uas muaj qhuam pes tham mas xaj los yog qhuam pes cees ntau tshaj qub tuaj no. Leej twg tsis txawj txua los cia nkag mus siv cov nim no khoom hauv xwb los yeej tau tib yam nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces qhov no ces kuv los tham txog uas txoj hau kev hais tias peb uas nim no ua 3D animation no puas tau nyiaj zoo npaum li hais dab neeg thiab ua movie no na. Muaj coob coob leej phooj ywg kuj sau sau ntawv tuaj nug ntawd no ces kuv kuj ua los teb raws li qhov kuv paub thiab kuv pom xwb na. Tus phooj ywg twg nws paub tshaj no los kuj pab comment thiab kuj pab tuaj teb rau tsoom phooj ywg nyob rau hauv qab daim video no, es kom ib tug qhia ib qho ib tug qhia ib qho thiaj li yog ib qho uas paub rau qhov tseeb thiab qhov meej na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces hnub no ces kuv yuav los tham txog tias ua 3D no es puas yuav tau nyiaj thiab no na, los yog tias tsis tau los tau me me xwb no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces kuv muab tham muaj ntau nqi tab sis kuv yuav tham los nqi tseem ceeb ua ntej na tsoom phooj ywg sawv daws na. Nqi thib ib ntawd ces yuav tsum koj tshooj channel ntawd yuav tsum muaj cov subscriber ntawd caum kom coob na tsoom phooj ywg. Qhov no ces yog qhov uas koj muaj ua kaj tau nyiaj ntau tshaj plaws os tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces thaum koj cov subscriber ntawd coob lawm ces koj tso video mus ces cov neeg yuav qhaub theem koj daim video na, yuav mus nkag mus saib koj daim video ntawd. Piv txwv tias koj muaj txog uas 100,000 los yog tias 30K los 100,000K los yog tias uas nim no 90K los 10K los kav liam na. Ces koj piv txwv koj muaj txog 40K no ces koj tso kiag daim video rau hauv xwb ces cov neeg yuav mus saib koj cov video ces nws twb muaj txog li uas nim no li uas 80 mus hab 90% los na. Ces qhov no ces kuj ib qho pab tau koj hais tias koj yuav khwv tau nyiaj zoo nyob rau hauv koj daim video thiab no na. Ces qhov thib ib tseem ceeb tshaj plaws ntawm no yog cov subscriber uas subscribe rau koj tshooj YouTube na, cov phub tij tam lus Nplog yog tias cov lus Hmoob los cov raws koj na, raws koj tshooj YouTube no na, uas no seb nyob lub teb chaws twg tuaj na, lub teb chaws uas twg thiaj saib es koj cov video thiaj muaj qha khos xas nas tawm tuaj ntau, neeg saib lawm thiaj tau nyiaj ntau no na. Ces cov teb chaws no ces feem ntau ces yog mus rau sab Europe na tsoom phooj ywg, sab Europe, mus rau txawv teb chaws, mus rau uas cov teb chaws uas muaj cov uas nim no lawv hais tias npaum li xav loj ces tuaj khos xas nas rau hauv YouTube na yom, mus khos xas nas rau YouTube na. Ces yog koj tshooj YouTube ntawd nws loj dav muaj subscriber coob, txog xees mus txog plaub tsib xees mus txog lab lab lawm no ces lawv cov khos xas nas uas tseem ceeb ntawd yuav los nplaum rau koj cov video. Ces thaum lawv cov khos xas nas ntawd nplaum koj cov video ces koj yuav muaj ua kaj tau nyiaj zoo dua lwm tus tshooj na. Txawm hais tias koj yuav ua 3D xwb los koj yeej yuav muaj percent tau nyiaj zoo tib yam nkaus no tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces cov subscriber ntawd ces yuav tsum yog cov tseem ceeb na. Feem ntau ces yog tias uas nim no nyob rau teb chaws Amelikas no ces peb yeej khaws khaws paub khaws khaws hnov lawm, cov qha saib nim no internet los saib YouTube nyob ntawm tej lub teb chaws lawv txiav nyiaj los sib txawv vim rau tias qha khos xas nas khoom YouTube ntawd nws sib txawv ne yog puas yog tsoom phooj ywg sawv daws na? Ntawd na. Ces piv txwv nyob rau sab teb chaws Amelikas no qha khos xas nas siab no ces lawv txiav nyiaj rau koj lawv kuj txiav siab tib yam, ces koj kuj tau nyiaj. No teb chaws Nplog lawv muaj khos xas nas piv txwv Food Panda los Beer Lao lawv mus khos xas nas, piv txwv lawv mus khos xas nas lawv them nyiaj ntau rau cov khoom uas YouTube ntawd lawv khos xas nas, ces koj thaum lawv cov uas koj tshooj YouTube ntawd loj dav tuaj cov khos xas nas ntawd nplaum koj tshooj YouTube lawv kuj txiav nyiaj ntau tib yam na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces nws yeej muaj los cov nyiaj ntawd ces los ntawm cov qha khos xas nas no los ntau heev na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces tseem ceeb tshaj plaws ces saib koj yuav mus ua tau uas tshooj YouTube ntawd kom cov neeg caum coob, ob tuaj cov qha khos xas nas ntawm tej lub teb chaws tsis sib thooj na tsoom phooj ywg. Yog koj tshooj uas YouTube ntawd cov subscriber yog peb cov kwv tij Hmoob nyob sab teb chaws Amelikas caum koj ib nrab no ces koj tshooj ntawd muaj ua kaj tau nyiaj zoo dua na. Hais tas lus hais qhov tseeb thiab qhov meej os tsoom phooj ywg sawv daws na. Twb tsis yog cov kwv tij Hmoob Amelikas thiab tseem yog cov teb chaws uas loj piv txwv mus rau hais tias Askiv loj mus rau Yelamas loj mus rau Flanxes los mus rau cov uas teb chaws Spain los cov teb chaws muaj cov npaum li xas YouTuber mus nyob rau hoos hav npaum li kas khoom uas cov YouTuber na yom, mas cov ntawd mas teb chaws ntawd muaj qha khos xas nas ntau ces lawv tau nyiaj ntau na, zoo na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces tua subscriber ntawd nws yog tua tseem ceeb thiab na, lub teb chaws ntawm cov subscriber ntawd los kuj tseem ceeb thiab no. Yog qhov nqi thib ob tuaj ces kuj yog qhov uas nim no hais tias lawv koj daim video ntawd piv txwv tias muaj 20 nas this no seb lawv cov, koj cov audience los yog cov phub xoom los tus saib koj daim video nws puas skip nws puas qhab li no na yom. Yog los nws saib tag nrho no na, yog nws saib tag nrho no ces nws muaj ua kaj cov khos xas nas ntawd nws yuav tsum tawm tuaj ntau ces lawv kuj txiav nyiaj raws qhov ntawd ces koj kuj tau nyiaj ntau na tsoom phooj ywg sawv daws os. Raws li qhov kuv muab xwm xam los thiab mus khub khub los thiab mus nug noog cov phooj ywg los ces nws yeej muaj li no thiab no na. Ces kuv hais raws li qhov kuv paub qee qho ces kuv kuj hais tsis txog thiab no tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg paub lus no los kuj phab nyab nyam sau ntawv rau hauv qab no na. Ces qhov thib peb tuaj ces yog khuam nyau khoom koj daim video no. Khuam nyau khoom koj daim video no, koj daim video ntev npaum li cas, piv txwv tias koj daim video no nws ntev yog 1 xuab moos no xav, mas nws cov khos xas nas los rau koj daim video ntau ntau na, ces thaum cov neeg mus saib ntawd ces yuav muaj khos xas nas tuaj tawm ntau ntau ces koj muaj ua kaj tau nyiaj ntau dua no na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces lawv cov hais dab neeg lawv thiaj hais pes xuab moos nce, hais uas no pes ib kheeb xuab moos nce phwam rau hais tias lawv pom tau hais tias cov hais dab neeg ntev ntev no ces muaj khos xas nas nplaum zoo dua na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces qhov thib plaub no tuaj ces nws nyob rau khuam thi na. Khuam thi los yog khuam thi no yog lus Hmoob hais li cas thiab lus Nplog mas khuam thi khoom lawv saib koj daim video no na. Lawv tias cov neeg saib koj daim video seb lawv puas saib to nws na, lawv puas saib tas li tas li tas li na, los yog hais tias piv txwv tias koj tso kiag no na, 30 nas this xwb lawv twb saib 10K lawm no mas nws muaj ua kaj tau nyiaj ntau dua. Hais tias koj tso kiag hnub no es tag kis mas tau 10K los 20K no mas qhov 20K ntawd twb tsis yeej qhov 30 nas this los 1 xuab moos ntawd tsoom phooj ywg sawv daws. Piv txwv kuv ib daim video no kuv tso yog uas 1 xuab moos xwb khiav txog 10K lawm na, 10K lawm yom, 10K no xav, 1 hour yom, 1 hour xwb, 1 hour select no tau 10K lawm. Tab sis mas muaj ib daim mas kuv tso piv txwv tias 12 xuab moos no nws mam tau 10K no. Ces zoo li no ces nws sib txawv deb os, nws qha tau nyiaj sib txawv deb thiab no tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib daim mas 11 xuab moos xwb ces nws twb tau 10K ces tus no qha khoom YouTube ntawd nws muab khiv laij li cas kuv kuj tsis nkag siab loo tab sis tus 1 xuab moos no tau 10K nws tau nyiaj ntau dua qhov 12 xuab moos tau 10K los yog 15K no na. Tus no tseem tau nyiaj tsis npaum qhov no na. Ces lawv hais tias khuam thi khoom kas saib ntawd na, hais tias lawv saib tuab ntws mus as, lawv yog tias ib hnub ib hmo mas tau 15K as no ces qhov ntawd nws tau nyiaj tsis npaum lawm thiab no na. Ces peb cov ua 3D no muab xab lus los nyob nyob ces nkas khais no ces nws kuj muaj los li no tsoom phooj ywg sawv daws. Ces nej mus ua cartoon 3D animation no tsis yog tsis tau nyiaj, tau nyiaj kawg na tsoom phooj ywg sawv daws na, tab sis tau nyiaj sib txawv, ib tshooj YouTube ntawd tau nyiaj txawv sib tshooj tsis sib thooj na tsoom phooj ywg na. Qee tshooj mas nws tau 10K xwb nws twb tau npaum li ntawd lawm, qee tshooj tau 3K xwb nws kuj tau npaum li ntawd, qee tshooj kuj tau uas txog xees kuj tau nyiaj li ntawd thiab xwb no mas qhov no mas nws muaj qha pib dias khoom no kas txiav nyiaj sib txawv deb na tsoom phooj ywg sawv daws no ces tsis sib thooj, tsis muaj leej twg kham nuam tau hais tias ib daim video ntawd yuav tau nyiaj npaum cas li na. Qhov ntawd na, ces qhov ntawm no ces qhov yuav los tham txog qhov uas tias peb ua 3D animation no na, Feem ntau mas peb pheej ua 20 nas this mus txog li 30 nas this no xwb xav yom. Li no xwb na, rau qhov tias yus ua 3D animation nws kuj nyuaj thiab ne yom, tsoom phooj ywg sawv daws yom, kuj tsis yooj yim thiab ne. Qee npam nws kuj ees rau yus cov xab phab nyaj kos computer ntawd tsis support zoo ces yus kuj ua tsis tau ceev thiab. Qhov thib ob tuaj los kuj ua rau yus nyuaj nyuaj thiab ces yus yuav tau mus tees, yuav tau mus txhais lus tau mus txhua yam ces nyuaj nyuaj thiab ces ib qho uas rau peb kuj ua tsis tau sij hawm kom ntev ntev no na. Ces qhov no ces raws li qhov kuv saib saib ntawm support ntawm kuv lawm mas kuv muab xab lus los na tsoom phooj ywg sawv daws os, muab xab lus los kiag, koj tau 1K no 5 has rau 2K no na. 1K has 2K no mas nws muaj ua kaj, nws khwb rau khuam thi os, tam sim no nws khwb rau khuam thi khoom kas saib lawm na. Piv txwv 1K has 2K no ces nws pab mas tau, uas nim no, piv txwv tias nws pab mas tau li 1.2 pom no, piv txwv tias 1.2 no, dollar no xav, 1.2 dollar no. No, tab sis nws kuj khwb rau khuam thi thiab, khuam thi khoom cov neeg saib ntawd tias li qhov no nws twb tsis tau 30 nas this xwb nws twb tau 2K lawm no mas nws tau nyiaj os tsoom phooj ywg sawv daws na. Nws tseem tau nyiaj tshaj qhov tias 24 xuab moos es tau 5K 6K no, nws tseem muaj ua kaj tau ntau tshaj na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces koj mus xav kev lawv cov tshooj uas 3D animation uas tam sim no nws loj loj lawm, piv txwv nws muaj cov subscriber txog peb plaub xees mus txog tsib xees rau xees los yog ob peb xees ntawd na. Ces koj mus saib lawv cov video na, piv txwv tias lawv tso tib xuab moos xwb, 1 hour no xwb, yog 1 hour no xwb nws twb tau li uas no 10K na, 10K no, ces nws muaj ua kaj tau nyiaj, yog uas no, nws muaj ua kaj tau nyiaj os tsoom phooj ywg os, nws muaj ua kaj tau nyiaj txog ntawm 7 dollar mus has rau uas 12 dollar na tsoom phooj ywg sawv daws. Muaj ua kaj nyob rau vas no tsis poob lawm, qee tus tseem tau tshaj no na tsoom phooj ywg sawv daws. Yog tias koj tso kiag tib xuab moos xwb nws twb tau kiag 10K lawm na. Mas nws tau nyiaj li no, raws li qhov kuv muab luaj luam na, tab sis khuam ceem xyov puas yog, tab sis mas raws li qhov kuv luaj luam ho leej twg tshooj 3D animation tau zoo tshaj no los kuj comment tuaj, ho tias tsis tau tshaj no los kuj comment tuaj qab no sib pab qhia seb uas yog li cas tiag na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces qhov no ces kuj yog ib qho zoo rau peb cov ua 3D animation na, vim rau qhov tias 3D animation no nws kas loos thwm ntawm nws, nws tsuas muaj ib, no yog ib tuaj no ces koj tsuas loos thwm koj lub computer xwb na, koj lub computer, computer yeej khov xub li os. Ces ob tuaj ces microphone xwb, microphone na, lub mic koj yuav hais ntawd xwb. Ces tas no xwb tsoom phooj ywg sawv daws na, koj nqis peev li no xwb na. Tom qab ntawd ces koj mam mus txhais lus ces siv neeg, thiab tsis tas ntawd koj mam mus yuav lwm yam, piv txwv hais tias yog uas program lauj tej ntawd ces koj mam mus yuav los kawm ntej thaum uas koj tsis tau paub lawm xwb cov ntawd. Thaum koj paub ces koj tsuas loos thwm li no ob yam no lawm xwb na. Ces nws tau piaj zog rau qhov cov yuav mus ua neem, cov yuav mus ua neem tuas cim na. Cov mus ua neem tuas cim no mas nws xiam piaj me ntsis, nws xiam piaj rau qhov qha kas khiv laij nyiaj mas tej zaum nws yuav tsum tau zoo dua lawm na, tau zoo dua vim rau qhov tias cov neeg saib no ces xom lais muaj cov neeg, peb cov kwv tij Hmoob nyob txawv teb chaws thiab lauj saib no ces qha txiav nyiaj khos xas nas sib txawv lawm, tab sis qha loos thwm no sib txawv deb no tsoom phooj ywg. Qha loos thwm mas piv txwv hnub no kuv coj tus nees ej no coj mus ua qhov no qhov no qhov no los kuv tsum tau loos peev hnub ntawd tag li ib ob xees los peb plaub xees mas kuj nyob ntawm uas nim no tsham nam lawv deb nyuaj koj xav tau xas thij li cas na, koj xav tau lub mus koob mus neem li cas no ces koj xav tau cov view li cas ces koj tau loos thwm mus os na. Ho yog ua 3D animation no ces koj tsuas siv cov program thiab koj lub computer txua thiab koj phaj rau xwb ces koj zaum twj ywm hauv, koj hoob hauv ces koj txua ib hnub ib hnub li xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces nws sib txawv li no na. Ces kas uas ua neem sab nraud no mas nws yuav tau loos thwm pes lawv nyab lawv nyab, pes raws xab thas nab kas no tsis sib thooj tib yam. Ho yog koj siv ua 3D no ces koj siv koj lub com ntawd, piv txwv koj yuav kiag lub com tshiab tshiab no phais no ib xyoos ntawd ces koj tsis tau loos thwm dab tsi los, yog koj yuav tau lub com zoo na. Ces nyob rau qhov xuaj lawv hav pab kas no ces lub qhov me ntsis tsis muaj npa nham li na, yog qhov mus neej na. Ces koj ua ces nws yeej hoo hav rau koj ces dhau kiag li ib xyoos mus ob xyoos mus tej ntawd lawm mas lub qhov qub koj siv siv fais fab khiav khiav lawm mas lub qhov qee npam lub phav loos tuag lauj, qee npam yog daim kav cos tsis muaj zog lawm lauj no xwb. Qee npam lub power supply nws xa fais tsis zoo, RAM tuag lauj li cas ces koj mus yuav cov ntawd xawm rau xwb no. Ces cov ntawd ces nws kuj nyob rau qhab naj tsis tshua kim thiab, kuj tseem yuav tau thiab no. Ho yog ua nam sab nraud no mas koj tau loos thwm thaam nyiaj txiag no, koj tau loos thwm thaam sij hawm, koj tau loos thwm thaam qhuam hav phib xoj no, sij hawm vim rau qhov tias koj tau muab sij hawm mus thais tham tas koj mam los tab tom no. Ho tias lub sij hawm mus loos thwm mus qhuam hav phib xoj no piv txwv tias koj coj ib tug nam ej phab ej no mus no mas yog hais tias lawv mus tau qhov zoo no ces niam txiv lawv kuj tsis tshua cem yus thiab os. Yog koj mus tau ib qho tsis zoo los no ces lawv pheej muaj muaj cov lus lawv pheej tsis tshua zoo siab rau yus no. Ces kam ua nam no ces koj xav tau tus nam ej zoo zoo los koj ua no kuj tsis tau coj nrog yus mus tau thiab. Koj ua cov nam ej tham ma das los zoo li yus nam lwj ntawd kuj tsis tshua muaj dab tsi tias tsis tshua muaj xim xam zoo thiab no ces ua rau nyuaj nyuaj kawg nkaus li thiab. Kam yuav mus nrhiav ib tug phab ej nam ej zoo nkauj zoo nraug txawj ua nam no nyuaj kawg nkaus thiab no, tsis yog tias yooj yooj yim yuav nthos ntawm hav nyom los yuav ua na, es cia yuav tau na, ces nyuaj kawg thiab tsoom phooj ywg sawv daws na. Ho hais txog hais txoj kev hais dab neeg no los kuj yog ib txoj kev uas koj tau siv koj lub hlwb na, koj lub hlwb qee npam lawv sau zaj dab neeg ntawd rau koj me ntsis xwb los koj yuav tsum txawj ua niam cij tab nab kas, yuav tsum txawj mus pab koj xuas koj cov lus rau li cas li cas li cas kom lawv cov mloog ntawd tiv cais thiab lawv mloog lawm muaj kas kob kais mus li cas li cas no na. Ces hais dab neeg ces tib qho no xwb. Koj tsum txawj, thaum koj txawj dag los koj dag rau, ho thaum hais tias tiag los koj hais tiag. Qee zaj koj cim tas nas kas mus koj hais xwb los nws yeej zoo li yog tiag lawm no na. Ces cov no ces yog ib qho uas tus hais dab neeg yuav tau siv na. Tab sis mas los txog ntawm no na, los txog ntawm ntu tseem ceeb tshaj plaws ntawm uas tam sim no cov hais dab neeg thiab cov uas 3D animation no nws muaj ua kaj uas raug YouTube hais tias no reuse content no yom, reuse content no nws tias nws yuav tau hais tias koj yuav tsum tau ua ib daim video mus appear no, koj tau ib daim video mus appear vim rau qhov tias koj peb ua 3D no ces nws muaj qhov tias nws qhaib khwm ib yam li neeg tab sis tsis yog neeg thiab no ces YouTuber lawm, yog cov YouTube na, YouTube lawv xav paub tias koj ua li cas no ces cov 3D no mas nws kuj muaj ua kaj mus raug qhov no thiab tab sis keb qhais yuav yooj yim xwb qhov no. Koj tsuas ua ib daim video xot mus rau tias kuv ua siv program no ua li no, kuv siv qhov no qhov no qhov no no ces koj nim no mus ub thom rau lawv tsis dhau li 24 xuab moos mus ham rau ib hnub ntawd xwb ces lawv xav maj keb qhais rau koj lawm na. Ho cov hais dab neeg los kuj tib yam nkaus na, yog koj hais dab neeg es koj tso cov phaj neej khiav mus khiav los tej ntawd tej ntawd xwb ces yeej muaj ua kaj raug tib yam ces koj tau mus keb qhais tib yam no. Ho cov tsis raug no ces yog cov uas mus ua rau cov nam tua ceem, xi vij tua ceem los tias human no, los tias mab nus kiag na, koj mus pes tham mas xaj khoom neeg kiag lawm no, cov no ces koj ua li cas los nws yeej tsis muaj qhov hais tias reuse content los no tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces txoj kev ua nam 3D no ces kuv muab xav lus nyob nyob los rau peb hais tias tsis yog tias tsis tau nyiaj na, yeej tau nyiaj kawg, khwb rau ntawm koj nws nce rau koj koj puas nquag ua thiab koj puas nyiam ua xwb tsoom phooj ywg sawv daws. Yog yus tias yus nyiam ua no ces yeej ua tau tib yam nkaus na, tsuas koj tso video hais tias ib hnub ib daim ib hnub ib daim ib hnub ib daim xwb ces yeej tau nyiaj 100% rau koj na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces qha yuav tau nyiaj ntawd ces kuv yeej tsis xav maj an tau tias koj yuav tau npaum cas, yuav tau npaum cas tau ib hnub li, tab sis muab xab lus los li no xwb, qhau qhau li no xwb. Tsoom phooj ywg sawv daws lawv cov, nej cov YouTuber lawv leej twg paub tshaj no los kuj comment tuaj hauv no sib pab qhia rau tsoom phooj ywg sawv daws no peb mam sib ntsib dua. Nco ntsoov leej twg xav kawm cartoon 3D animation sau ntawv rau kuv na, kuv tus lej xov tooj nyob hauv daim qab video qhov show more hauv no na. Sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua na.